Abamenyi kurase kaunti ya Kisii bagenderete kumwarigania umuraibese Dr. William Samoei Ruto uyukagero kora etaro ya sorogongo rwagusi ase omutienyo yiga ogatatu igatia bana bodaboda nigo bamwariganire ase nchira ya bene ukwana negitasene kyandize TV nigo boigo bamuburirie Ruto nganyara koba gawikirania chira chia magendere chanyarate koba gakuriera abamenyi kurase kaunti ya Kisii aboigo komobori atanyara koba gakobwato kabesa chinde chonsi ochiasa chisako chinde chionsi chabana boda boda ime kaunti ya Kisii asechiri atebire nigo bono chitariko bachiko baikerenga utumanya umurikyo ito Vincent Onyancha litangani mbiamona asengencho wanchete gusiye ito gusinto wanchete twensi egekogera ayo monyene no twanchete na kigekogera na ntu wanchete karibu our president biamona olio gupinga magendero no yokarata magendero ngobora takoboyo mana bosi bwabantu nasemero beriyo yo kumwarigania umuraibwense William Samoei Ruto imeye kaunti ya Kisii omutienyo iga gati ya bana boda boda anekorwa sebunga ya Nyaribari chacho imeye kaunti ya Kisii nigo barokane kumwarigania kiandige 10 umuraibwense chinga kiyo nigo banyarire kumuboria anyare kubanyira bana boda boda anene asobokoreri we serikali anche president yaito turuserio montoyo omogosebabere kakina bar moe egas kamuranga asengencho emerime togokora nigere mekongu lakini asengencho tokwerigeria bitoki yarorekanire ngana intu abana baitu kutosomete na intu tonyore nonye nubu ambassador bo muno bokwa abana baitu na intu mwana boda boda yo maru ororo ama ena nyoro bo ambassador bo bosio bwetare ya Ruto nigabana boda boda abanyarire kumuboria Ruto tabase kubwato kachibese gochia se kyombe kende gionsi gya boda boda se county ya Kisii asogote abuna chibese cyo nchiri goche chabaikera ande bali bakrochi stage inse yejibunge gose chiwoda kwatumanyanga ntorororo ekero korra baraibande kwenyora na baraiba boda boda mbaroro ekero twaikire twanyorire bitoki mbirogo ikakwarwo no egochie county amana ntoriko bikera asinge nchamara migaro bono kora njaye teba ntu bari baito tochorete na ntu tumanyite bansa ground toratiga bari baigoro mochorete abanena moko ikaransana bwe birogo erinde na ntu twabaikera aba baito batoererie sabunya amana twekonyera bano sinane ndokorengereti sana tugusukibuchi motu una ntu bora bora asinge njo watwegerera nene sana nigoba igoba atogire mubungo South Mugrango Silvana Sosoro asoko barwandira abana boda boda Silvana Sosoro for the support you are giving boda boda people kurense moya ke umuto wake rengambia mono anda ke nambe yemo na Nyariba at large teto wake mbia mono asenge ncho gusiba songo itongwa tokonya konyora yabiri no go zone konyora bantu bari bagusiba tokani ba Kisii towninga ndubwene tiko swa town eri but you gave us the authority yoga swa town teto wake mbia mono sebono namba ibere what promise rikoreto mugambi ga Kisii county we are grateful for that yandra go support igo mugambi tigache let the president William Ruto ache gusiga iga ndomo ganete buna abanyaribari ndo mwagrete kura and you are grateful for that wanyena boni igo batogire mubunge Zairi Chanda anema ega yogotebekana no roboti koro kibuna nere bunge nambe yemo imeye county ya Kisii mune chinsemo chinde ya rokande gukerania amagenderero Zairi Chanda mirema akone mirememia chipara chiarenge chimbe ndo chipara nkorosi guchire kirege ntondo chembuje kire twagatwere iruke umbuo echire twatweru achaga tunyura torike banda rero mbuye tore ande toko teimbia mono asoko tore tarabagambia baito bagusii nande pamente kende kia magenderero asabo na bantu baminto Zairi Chanda asoko tore kiombu yarabire wabisi ateire njira kwanyirabiri kwanyirosirie yabeire ngiya akimwagateba gati ya marigani yo gochiko marigani umuraibwense William Samoei Ruto ase county ya Kisii gati ya bamenye kurwa senseme yege Nyaribari chache ni gobono bamotagiri omubungo South Mugrango Silvana Sosoro nabo igona Zairi Chanda asemero beriyo kumwarigania na komoleta umuraibwense aiga ase county yega anemona ase bunge Nyaribari chache igochinga kichiba buri umuraibwense bunatabase kubwato kabasenziri chonsi gochia ase nseme ya serikali anemona gochia asaba na boda boda ase county ya Kisii bageria anyara koni kichibasecho ngoika chireko chia sakire ward na kire bunge aigase county ya Kisii. Reporter ya Ndizi TV, riterana nchi nkuru kwa Vincent Onyancha.